friends lam sogon channel rong no te sha hai hai tabu ke ang payas sona hini akonoi khacha ni mairum nawe akonoi chomui toni kha suka bono ang 3-4 bar suka nga tabu nga kai bono chomui toni kha ta asara ko chomui akonoi noram gai saya de ba nga noram mara to hini toni ja ekbara kang songnani sur khlainai ta ngo bai dud powder bai songnai dud man thoya bala joto jaga wa ga bagai dud powder bai songnai ang bono payas kismis rok riwoi angkorok badam rok rinai angkorok rinai hintota songai nai ta ang wajibon to songya ko tawo songnai ta narong no ang ani recipe punuga na tam tam revision narong nai tungdi friends ang je payas sauna bagai akonai nasing tongmon an dry fruit sokbai kai ko nainte tin sokbai tongba gai ko nai dia bisai kan bagai tam tam to mango bai lichi tujak makai nai makai 1 kg oro 1 kg tongpo nai gana ta khologo kemchi simayang tongkha kemchi bahai kholongani cinta nang tongkha boros ton kham pokta kata khologo na tongorati je bahai system ko yang kholok tong itu si sisi ko kulja kulja re kulja hindi ko konong tungda ये है मेरा kolok mahapon mate dry fruit কয়েকটা আঙ্গুর এখনই আনি পায়েস রান্না শুরু খাইছি না রান্না ফোন গানো খোল গয়া nanti dry fruit ang tam jino saja man paes mori nai gite ko mori nai almond dinai erpore mori nai tei obo cinta prokar mix kai nai ta mono pasti ang suna sinangan soya kan pra nangan kaham ta hamis da sab bai to motom nong tongo gang start khai kana ko ani paes nangan process merong na funo ko pai kha ani dry fruit soy mani te obo sabai mani rokbo process pai kha hor busung kha tabo hor thok dinai ta ngai na di tabo ani dry fruit bo ang kuji khai rai pai kha mokha ano khaga mai ang somani paes bor nai ta oro khan don tong ingredient dud tongo chini rok paes gorok tong ngai thoko bur sonai ta bono thoko khiklai ri khang dry fruits oro sakhi kisa khaisi kata tawti kare na sinai ngajang kaza khai ngona ka sayok na kata ta khorot tiri woi tiri ya kanoi mai isnai ta kota khasa mai dum no ri isnai ta ajo phut nai thok ko su jam ta su tu jan na ma chami ya ta pon digla si na gana na ji ta bo ang mai ngoi dikha khilai dikha mane khasa mai khilai dikha ta ko bokutu ekhone jokhon te ngoi phega kiyo phega ngai ang dud tui putung narak dak tongo dud kali dinai chini ba ko beklai mai betiran pheta hinai takhang to de disina nai de dud te chini disina ko kapon ta khang ko loi ko sinai ta ta sam putu rinai ta মোটামুটি ঠিক নৌকা kutung nai tabo kutung ya konai paes rok dry fruits rok disinai ta tabo ngka paes belai bari disinai
Sunai di kutuk khaika. Mo payas bila di bai kha laso ka dry fruit no ri sinai ta. Kutuk khaika. Kita ko khai ka dry fruit ko. Di khas. Betira na sabala. Bo bisa mixing ya kono bo bisa muna nang bola. Already to mundang no thing no ta phana mane oro di ya kono bo milna nangan to ba. Abang dagai tabung di kata. Okay na guys, ang payas muna ya kono reading paikha ang kaisa tugo klaya kono sewi na kata. Okay. Diri ni ani payas ni recipe ni blog suzor tu nyong sinai. Sajak tongke ani mo blog rong no please like comment rok lagi subscribe rok lagi ta. Dadah.